Keere layidhinoonni ayirradda daa''ataanonke tini Sidaamu Miidiyu Neetworke SMN Televizhiinete qixxaawooti. Anfummonte gede Sidaamu Miidiyu Neetworke SMN Televizhiinete qixxaawosenni addi addi dagoomitte, miinjunna poletiku hajo aana illachishshino qixxaawo yanna yannantenni ki'newa iillishshanni afantanno. Tini Sidaamu Miidiyu Neetworke Sidaamu daga ille, huuronna macca ikkite dagate giddo kalaqamanno babbaxxino koffeenya hattono daga latishshaho kakkayissanno addi addi qixxaawubba mereero mereeroho ki'newa iillishshanni keeshshitino. Techorano mitte addi qixxaawo heedhawonke. Tini addi qixxaawo Sidaamu daga sa'u seeda yannara umisenni qoqqowo kalaqidhe umise qoqqowinni tantanamate assitewo jawaata sharro giddo kalaqantino hedeweelchonni yaano tonaamittu tonaamittu tonaamittunni kalaqamino coyinni shoyilloo kiironsa shoyilloo alee ikkitawo Sidaamu wedelli hattono sharro albaanni massagga keeshshitino ooso usurantino. Tenne ooso mereerinni federaalete aqqaabe higge barra tonaa lamalunni borreessitino borronni kuri giddo shoyilloo alee ikkitawo wedelli giddo honsunniti kissensa uurritawo gede assite lamalu usurante noore tirtino, lamuno gobbaanni hansa hee'noyire kissensa uurritawo gede assatenni xaphooma honsu manni aleenni fulaa gedeeti assinoyihu. Kuri giddo kayinni xaano kiironsa haammata ikkitewo wedelli usurante no. Tenne usurantewo ooso maate koffeenyansa shiqishirate SMN geeshsha daggewo. Ninkeno insa koffeenya konni garinni ayinanno garinni hasaawinsoommo. Ledonke keeshshe harunsenke dancha yanna ikko'ne. Ani Imbaaqoom Pheexiroos yaamameemmo. Daalle qooxeessi akkawaawenni. Ishshi yaw techo barra SMN borrote mineeti heedhinoyihu gamba yitinena kawiichira mayira dagginoyi yaannohunni hananfummoro. Techo kawira daa dandiinoommohu ninke usurante noo ooso maateeti yaate. Tonaamittu tonaamittu albaanni ikkirichinni kainohunni usurante xaa geeshsha ku'uyi maarraminni ku'uyira sayinsannansa qarru giddo noo ooso maate giddooti ani mittoho. Hakkuyira noonke koffeenya Sidaamu dagano affaanke gede gashshootuno la''aa gede koffeenya ku'lateeti kawiichira dangoommohu. Sidaamu sharro lamu diri albaanniiti hanaffeehu. Sharro hanaffu woyte Daalle qooxeessira kaajjado sharrooti ikkiteehu. Hawaasa hanaffu, hanaffuta kayinni qaxxita teliko adhite Sidaamu sharro eeli geya dagate iillitawo gede albillitte xiibbawo gede assite oosooti tini usuru mine qarrante nooti yaate. Hakkuri maate giddooti ani noommohu yaate. Insa ledo maatete miillano ikka'yayino sharrote ledonsano noommo daafo duucha coye afate dandoommo yaate. Tini ooso kaajjado ooso tamaartinoreeti, qarru dinoonsareeti uminsa deerrinni beesewensa astadaaddarte umonsano bilchaattino garinni albillitte hara dandiitanno oosooti. Gini kayinni Sidaamu sharro alba higge hadhara Sidaamu qarra qarra'ya yite sharrantayi daggino oosooti yaate. Sharrantayi dagguna kayinni tonaamittu tonaamittu albaanni kaajjado sharro assite Tonaamittu dayenna ikkii coyi baalunku Sidaamuno afeyote yaate. Huluullamme huluullonni usuru mine eessinoyinsa yaate. Usuru mine eessininsankunni konne wonjala loossinoyi dinoyinsa. Wonjalinsa yine kiirro maati? Sidaamu sharro albillitte hadhawo gede mayira xiibbinoyi yinayitella politiku usuraatella usurroyinsa yaate. Hakkuyinni lowo qarri giddooti maate noo yaate. Duuchu gari manni giddo karsame no. Loosire galewo manni no. Dadda'le galewono mangistete looso loosawo manni no yaate hakkuyi usurame noo giddo. Hakkuyira kayinni ajayi ajeenna ontu ale ikkitawo maate noonsareeti baalunku yaate. Kuni manni kayinni insa usurantunku insa ledo usurame insa maarremiyu minilla usurantehona kuni manni kayinni insa ledo barru tuqa hodhayi no yaate. Settenka agana wo'ma kawiinni ka'a massininsa umo Daalle usurroyinsa hakkii qaxxalle komishiinere abbinoyinsa hakkii qaxxale demmo Alaabaho massine qullittote usurroyinsa, wirrooti konne Hawaasira abbinoyinsa yaate. Tenne baalanta assini saatera maate ledo qarrantino yaate. Insa aleenni qarrantino yaa dandiinanni. Gashshooteho sayiseemmo sokka maati? Gashshootu gashshootu deerrinni assinorichi hee'ra dandaanno, kaa'linorichi xiiwinorichi hee'ra dandaanno. Alee aliidi gashshaanchi uyino kaayyo garinni mittu maate Dokter Maate Mengeshe mazigawi hundaa nooreeti tini ooso noo yaate shoolina sasunku. Hakkuyira mirete assini likkenni woroo noorira mirete assa dandiinanni. Koye dirrikki likkenni Sidaamu gashshooti mare xiiwe tenne hajo tirawo gede. Layinkita demmo dagate giltse ikkino garinni xawishsha aanno gede. Mayiraati ooso daafo mayiraati tira hoongoyihu mayi qarri no isi mayi amade ho'liho yitawo deerrinni dagate xawo ikkino garinni xawishsha aannonke gedenna muli yannanni muli yannanni tini oosonke tidhanteenna ninkeno qarruyi fulleenna Sidaamu baalu hagiidhanno gede assate lowo xiretenni loosa hasiissannonsa gede sokka sayisa hasireemmo yaate. Su'mi'ya Tsehayi yaamameemma. Tonaa mittu tonaa mittunni qoqqowu xa'mo korkaatinni kainohunni rodii'ya usurameennaeeti. Usuranteewori giddo Sidaamu ooso baalanti usurantino. Usuranteewori giddo badame usurame gatino xa rodii'ya. Hakkuri shool settaa manni mare xaphoomu ministerichira Sidaamu ooso tidhantaa gede yineenna adhite hadhino daga no. Xa'mo haadhe massitu woyte gamoota bandeeti agurroohu. Bande agurroyita gashshoote maara badante gattu kuni manni yitaata xa'mo xa'mi'noommo. Xa'mi'neenna garu xa'mo dawaro dafi'noommo. Afi'noommokki daafira xa ninke qarrammoommota anfayinke gede mini mayate lowo geeshshaati qarranteehu. Xa ane rodii aneno beetesebe'yano roduuwasi maa'nuulleno isiiti gashshe hee'raahu. Kaa'lanna hee'neemmo. Galtesi xiwamanyate. Isi woroo noo manni lowo geeshshaati qarraminohu. Xiwantaa galtesi xiwansiisa didandiinoommo, sinqesino garunni afi ammalaallasate dandiinoommokki garaati noohu. Konne qarranke gashshootu lae kae tiraanke gede. Indeganaanni tini huuro ninketa ikkitino daafira huuronke daganke ninke ooso badante gattino korkaata afe hoo yee xa'maanke gedeeti hasi'noommohu. Sharronke baalunkute. Qaaqquuta qeedhichuuta calla dikkitino, geerruuta calla dikkitino, gashshootuuta calla dikkitino, Sidaamu dagaati yino baalunkuute. Aneteno wolunniteno, ane rodiiteno usurante noote, daddalaasinennite baalunkuute. Xa kayinni oosonke badante agurtino gara dianfoommo. Taaga honsu ooso tidhantara albaanni mitteenniiti olammayi keeshshinoommo. Alaaba hadhu woyteno Buttaajira hadhu woyteno raataambayi mitteenniiti keeshshinoommo. Xa ninke oosooti badante gattino. Mayira badantinoro anfoommokki daafira albaanni higgine marra'inanni heedhinoonniri ki'neetina mine qarrammoommo, ilankeno qarrantanni no, roduuwinke amuwinkeno qarramanni no, oosonkera woroo noori dadda'lite heedhaarino qarrante no, xa'mansara afidhinokkiri no, shiimmammaadda ooso usurante no, Alaabaho usurante noori no, lame diro ikkinonsari no. Eeggatena ki'neeti albisaanonke, ninke marra'inanniri heedhinoonniri ki'neetina, eeggatena oosonke tidhantaa gede kaa'lenke, qarrammoommona, hingeemmowa ku'lineemmowa hoongoommona yiita xaansaati ku'lammara hasi'reemma. Kalaa Abrahaam Alamu yinannie, Yirgaalamete quchumi teessaanchooti. Tonaamittu tonaamittunni kalaqantu hajara usuraminohu anna'yaati. Tenne Sidaami sharro sharrante sharro bayicho massita geeshsha sharrantanni Sidaamu wolambinatira lowo waaga kaffalte sharrantino mannooti giddo mittoho. Lowo lowo looso loosino annaati. Konne anna kayinni tonaamittu tonaamittu keezenni shoyilliina maanno shoyilliina sasu manni giddo mitto assineeti kassansoyihu. Dokter Maatte Kisse giddo mitto assineeti kassansoyihu. Kuni jawa manchooti, gobbate geerchooti. Konne gobbate geercho kayinni tenne mikiniyaati konni Sidaamu sharro mikiniyaatinniiti usurroyihu. Lowo geeshsha qirreetu noonke. Qirreetuno maati? Andenya xissamaho. Xissamaahura lowo geya qarrammoommo. Lowo shetto imaati hee'noommohu. Gashshootu kayinni di xiiwe kaeentinni diharinonke. Wona roduuwi'yano yitinohuna addi addi yannanni gashshoote coyishiinshammora hasi'ne coyishiinshummo yannara gashshootu dininke angaati, usurtinoti federaalete yaanni keeshshino. Kayi federaale usurtino mannaati yee kaeentinni settawo manna file kaeentinni xeqilayi ministerichuwa haa're massi woyte insa su'ma horonta diganino. Horonta diganino. Konni daafira lowo geeshsha Sidaamu gashshootira qirreetu galino. Kuni maati? Tenne Sidaamu sharro massaggu mannooti tidhantu woyte ledo mittee tidhama hasiissannonsa. Mittunni lamalu geeshsha nooti ejjeeto tidhantu woyte gobbaanni dammo sadadante nooti lamunku mitte honsunku tidhantu woyte ninke tidhantawo yine agarroommo. Agarroommori kay ikkikki gatino. Ikkikki gati gedensaanni lowo geeshsha koffeenyu kalaqaminonke. Woluno kayinni mayiraati tidhantukki gattu? Qarru maati yine ka'neentinni gashshoote xa'minammora mukkera assinummo woyte ani afoommori dino yino. Ninke anfoommori dino, hiikkaa higge tidhanturo yeenna lowo geeshsha dadillinoommo. Mayira gashshootu ninke gashshooteeti. Ee, ninke riqiwa yinoommo. Ninke riqiwa gashshooti xa'me kaeentinni millaashe qola hoogiro ayeti tennera halaafinete adhannohu? Lowo geeshsha lowo geya macciishshamanno coyeti. Konne kayinni qarranke Lowo qarra qarrammoommota kolishshu baari kayise Cirrete geeshsha Sidaamu daga gunsa gurraate ikkitinoti affankera. Kuni sharronsa massagihu, jawa looso loosihu, Sidaami qoqqowira lowo looso loossu Yirgaalamete ejjeetto usurante noota Sidaamu daga affara hasi'neemmo. Xaa geeshsha usurantinori ditidhantino. Lamalu tidhamansanni lowo geeshsha hagiirru noonke. Lowo geya hagiidhinoommo. Hagiirrunke kayinni wo'ma ikkaahu ko manni usurunni tidhamirooti. Lowo geeshsha dadillinoommo. Beesewe battanantayi no. Beesewe qarrantayi no. Mannu hudi'rayi no. Lowo qarraati noohu. Ooso woxxaatete usurantinoti, tamaartinota usurantinoti lowo wolqaati. Sidaamaho lowo limaate abbitaworeeti. Tenne limaate kayinni affanneeti hee'noyihu. Xaano Sidaamu urgu usurame no. Di anni'ya, di rodii'ya, di gowaaddi'ya callana Sidaamu urgu usurame no. Lowo ikonoome usurantino. Lowo qarra qarrammoommo. Sidaami daga kayinni tenne affankeraati. Su'ma'ya Azammaach Buchaacha yaamameemmo. Daammohu Daalle mereershinni Yirgaalamete quchuminniiti. Kawira dawoommohu tenne usurantino ejjeetto koffeenya xa noo woynim yannate geeshsha qoqqowu Sidaamu qoqqowu mangistera qummi assi'rateeti. Tonaa mitu tonaa mitu xaadeenna usurantu. Usurantuna tenne gobboomunni poletiku qacce qamatte halashshatenne abbinoyirichi noormaali hatti hedo woyyaabbinote. Konni albaanni ninke qooxeessira woynim wodiidi kuusantino booso giddo Sidaamu aana adhinanni hee'noonni hadho poletikunnita uminsata qacce qamatte harisirate rodoonna rodoo giwansiisse hakkunni daggino mundeenni umonsa poletikunnita halashshate xaqa'mitanno. Xa biltsiginnu yinanniti woyyaabbino yinanniti poletikunnita qacce qamatte harisirate abbitinoti umihunni ooso tirtino. Hattee ooso tidhamansanni ninke Sidaamu hagiidhinoommo. Mitte lano usurante ooso giddo woynim wona umo damattete yine amandoyeti Dokteri Maate mazagawiri giddo amadantinoti shoolina lamalu giddo honsu shoolina sasu giddo honsu fultino. Ku'u rakkichooti noohu. Tenne mitticho hagiirre macciishshinoommo. Kawiichinni geerru Sidaamu afaaleeyye ledo dokterichunniwa woynim dottoru Abiriyyowa marte ka'e dokteri Abiyyiwa marte ka'eentinni hasaabbe qarranke tirtaa yine hadhu garinnino hadhuro marte tirtaankene ammannoommo. Kayinnilla marewo manni mittunku iso sore togo usurantinoti ejjeetto no yinayiha mitto yaanonke hoongoommo. Hakkii saentinni xa mitto coye loonsanni hee'noonni daganke mereero mayine ku'uri ooso tirroye daafira kuri ninkenni tirreemmollana ninke qoqqowo ikkinummoro ninkella tirreemmona yike wodaninsara ikkaokkiricho dagate ammansiinse ka'neentinni kaphunnita poletiku mididaare harisirateeti. Tini gini kayinni Sidaami baattora poletikunnita qacce kamatte harissawo ikkikkinni wirroho woynim xeissawotella. Konni daafira gashshootu assa noosirichi maati? Hajo la'ansa bissa maricho assa noonsa yite hedatto? Hajo la'ansari insara dandaamansare ikkiro tirtankera halaalanyunni ani woy mannaho yiinohu insara xaadayi noonsare macciishshinummoro shiimunni kawaanni nooha shoyila sasa gurana ka'a lame xibbe usurroyiri giddo ooso tamaarsiisidhaareeti. Oosonsa tamaarete mine agurte fultiyo shiima yanna gedensaanni ooso godaana fula giddete. Mikniyaatum insa funkohu kawiichooti la'noyinsari dino. Hakkiino saenna ku'uri usurante noorira teyo geeshsha taje dabbino. Wonano usurri woyte hakko Yirgaalamete mereershira afa hasiissaworichi ejjeetto hiikkuyeeti yinayilla usurroyi ikkinnina hiikku wonjala loosino yinay diusurroyi. Ejjeettono usurrayi ikkiro. Woradu gashshaano usurri woyte ejjeetto mayira dusurootto yinay usurroyi ikkinnina mayira konne assootto yinay usurroyi dino. Teyo geeshsha taje anfayikkiti xawo. Konne ikkino daafira Konne ikkino daafira gashshootu insara dandaamansata ikkituro ooso woynim usuramino manna tirreenna Sidaaminke mitto ikkeenna danchu garinni daanni noonke qoqqowo isono mayra rarraasi'niro dafoommona daanni noonke qoqqowo danchu garinni lossate ejjeetto amaddinoti sharrote terme digooffino. Xa qiiddo lena ikkina qiiddo yaa gaffi assinoyi gaffi assinoyiwa ikkinoricho ma'lina ikkina sharro diuurritino. Ka'aote konni gedensaanni qoqqowu gedensaanni ikkina sharro noonke. Haranchunni konne manna tireenanke qaxxaltino sharronkewa hinge ha'nammora dandaamaakkire ikkiro wole istiraateeje qarraise kaeentinni konne Sidaama usuraminoha wo'ma Sidaamaati usuraminohu tire kaeennanke mitteenni qoqqowinkera sharrammammora. Ayirradda daa''ataanonke harunsitinanni heedhinoonniti Sidaamu Miidiyu Neetworke SMN ki'newa iillitanni noo qixxaawo anfummonte gede tonaamittu tonaamittunni Sidaamu daga umise gashshoote tanta'nate assitewo sharro mereerinni kalaqantino hedeweelcho kiphonni usurantu ooso mereerinni Federaalete Aqqaabe Higge Ammajje tonaa-lamalunni kisse uurrisate harinsho assitinohunni borreessitino borronni lamalu giddo usurante noori hattono lamu gobbaanni hansanni hee'noyiri kissensa uurriteenna xaphoomunni honse ooso agurantino. Kuri mereerinni xaphi assine la'nanni woyte shoyiliina saseho kassasantinorina gattinori mayira tidhama hooggu yaatenni maatensa koffeenya shiqishidhanna ki'newa iillinshanniiti hee'noommohu. Su'ma'ya Bezzaabbih Befeqaadu yinannie. Rodii'ya Bereket Befeqaaduhu tonaamittu tonaamittu usurantu ejjeetto mereero usurameenna koffeenya adheeti shiqoommo. Qaru koffeenyi tee tonaamittu tonaamittu gedensaa ikkitu ikkitora sharraminohu di Bereketiitinna Bereketi ledo usurante noo ooso callaati. Baalanko Sidaamaho yinannihu Cirrete kawi Xuqurwayi geeshshaati sharraminohu. Hattee sharro sharrammina sharro hatti guma afidharaati sharro sharrantinohu. Kayinnilla tonaamittu gedensaanni fille usurroyiri hakkoye lemina sette ejjeettooti. Daallenna Hawaasi akkawawe usurantinota lemina sette ejjeettooti. Hatti hakkawaro hakkuyi kaimi usurantuna usurantu gedensaanni tenne xaphoomu ministerichi uyino kaayyo kaiminni lamalu giddo noori fultino, lamu kissensa toqaaraxxino assinoyi. Hatteera lowo geeshsha tashshi yaannonke. Kayinnilla mitteenniiti sharrono mitteenniiti. Mitu sharro massagginore yineennaati, mitu sharro massagawi haadhe yaa horonsitayi sa'ino ejjeetto usurante keeshshitino. ስለዚህ tenne usurammanni mayi kalaqamayi no? Ikonoomete mitiimma kalaqantanni no. Di insa callaati usurante noohu, ninkeno usurammeeti hee'noommohu. Roduu Sidaamu wo'mu usurameeti noohu. ስለዚህ hattee calla ikkitukki mahiberaawi rayinsa tanagga'eeti noohu. Berekete la'niro lowo geya mararsawo. Mikniyatuno sane sajjuunni mine massine dangoommo. Aantete yaw hagiirre beeqqateeti qaxaro dinye amande hee'noommo. Hatti dinyeno dikkiteyo tizaareteno tanagga geeshshaati xa iille noohu. ስለዚህ disi calla ikkikki wolootuno hattoo mitiimmaati iillite noohu. Dadda'litawo ooso usuranteeti noohu. Dadda'laahu rayi baankete adhe liqiire usuraminoha ikkara dandaanno. Hakkoye mamiiti abbe baatahu? Xa tenne saatera looso uurrise noo daafira hiikkaho? Minu noosiro amadisiisino mine hiramaho. ስለዚህ ooso nooti mininni makkitawo godaana fultayti no. Ooso timirte ooso timirtete mine hadhayi dino. Kifiyyu tamaartawo ooso shorneenna gobbaanniiti noohu. Aantete makkitawo godaana fultawo. Godaana fultawo ooso ga'a gamba assineenna tini beeteseb fultu gedensaanni nafa gamba assidhe seejjidhe dancha zeega ikkawo kalaqate dandiitawo. ስለዚህ konni kaiminni lowo mitiimmaati, lowo gawajjooti iillitinonketi. Gashshootu danchu buusi kalaqamino. Albaanni xaphoomu ministerichiwa koffeenyu noota baalunku anfoommo. Hattee kayinni tenne hari geerri settawu geerrinna filame hari manni kalaqewo rayinni dancha danchu buusi kalaqamino. Konne buusa horoonsi'ne gatteo ooso xaano fultawo assate hasiissawo. Gashshootu widoonni la'nanni hee'noommoti maati? Fano ikka hasiissawo. Gashshootu ani koffeenya adhe mareemmo ikkiro coyishiisha hasiissawo. Daannoha baala coyishiisha hasiissawo. Di tultaambe hingayti hee'noonni. Tultaawa dancha di ikkitino. Ko manniraati ko gashshooti ofolle noohu. ስለዚህ tenne tultaawa gatise babbaxxewo woradi mannu daara dandaanno, hulate, cirrete, mamino daara dandaanno. Konne manna coyishiishe maati mitiimma mitiimma isitano mittee assa hasiissawo gashshootu. ስለዚህ di konni di ninke callite mitiimmana baalunkuta asse Sidaamu mitiimma asse adhe aantete tini ooso tidhantawo looso loosa hasiissawo. Gobbate geerrino ikko gatewo Sidaamino ooso tidhantinokkita tidhantino yinanni dudumbayiri lamala ejjeetto fulate gobbaanni fultinokkita. Hakkii saeno maati xa yinanni hee'noonnihu hasaawamayi noohu tee yannate dayino dhibbi ledo amadisiinse ooso tirraraati yinanni deisiisate looso loonsanni hee'noonni. Kuni kapho ikkinota afe yaw mitteenni sharrame oosote tirsiiseenna adhineemmo qoqqowo mittee hagiidhineemmo gede insano fulteenna mitteenni hagiidhineemmotaati aneti hasatto. Su'ma'ya Nenish Leegamo yaamameemma. Usurante noohu gashshaanni'yanna rodii'ya usuramino. Tennera Sidaamu afaera qarra'ya afara ku'lammara ku'lote dawumma. Tini dawummahuno qarramoommata ku'lammara Sidaamu tiraera jawu shiimi tiraera dawummana usur lamalu giddo noori tidhanteyo tidhanteyohura hawalle dassi yii'ne yaammara mine'yareno hagiidhummaro hawalle dassi yii'ne yaammara dandeemma gobbaa noorino lamuno fultona yinoonnina kayinni kuri ledo daafuroommo ledo ha'noommo alaawano ledo daafuroommo hashshi tonnenni fulle ha'noommo ha'nanna oosonke bararraaqeo danqinke bararraaqeo kayinni ninke kowiicho midire bedahunni lamalu calla tidhanteyo yine ka'ne lamala calla tirrita ooso tidhanteyohura qarranteyoreetina hagiidhinoommo kayinni ninkeri gatteenna jawa gede dadillinoommo gashshaanni'ya usurame rodii'ya usurame anni'ya qarrame no ama'ya qarrante no danqi'ya qarrame no danqooti'ya xa timirte de'a mittu anna'ya abbiye de'a hashsha mine dicufireemmo fano galaa mine anni'ya daanona cuffooti yeenna dicufireemmo tini kayinni maganoho leeltawo tini qarri maganoho leellawo qarrammoommo mitto mine noo qarri jawu qarri no minu maaxeennanna minu dibeenna hee'noommo qarranke konne kayi maganoho kullammora gashsheehura kullammora gashshe noohu tenne la''ankera mine danqasi lao danqisi hanni danqisi hiitto iso hooge hee'raa mini maate barru looso wo'ma looseemmo loose dawummaro danqiya timirtete mini hare abbeemmanso lamu tabaabbarre loonseemmo loonseemmo looso lame qaaqquulle hiisse losseemmo abbi hakkoye yaanno maa mamii abbeemmo abbi anna'ya yaanno mamii abbeemmo timirtete mine tewo ga'a woshshinanni hareemmo mayra ikka qaaqquullinanni hareemmo harummaro qaaqquulle konne mayra ikkaaro ani dafo anninsa surameyo yee kuleenna astamaare wo'ma wi'liteyo tini kayinni Sidaamu jawu shiimu afara ama'ya xiwante galte'ya ama xiwante tewo geeshsha sheteera beetisabe annu annunku beeti diane beetisabe calla baala beetisabe qarru giddo no qarru giddo hee'noommo itteyokkire loossayi noore haa'ne ha'noyinsa dimbe dimbe haa'ne ha'ninsa alaawa toota woraawe toota yaambe alaawa toota yaambe hashshu tonnete fullammo fulleemmo woyte qaaqquullinke ledo moichoho uddano made goshooshanna fulle ha'neemmo. Kayinni tenne la'ine ki'neno tirtinankera ki'neno sokka sayissine mitte yitinankera tenne Sidaamaho ku'linammora daafurtino Sidaamu geerri daafurturo xaano daafuri'ne daafuro oosonke xaano no ditidhantino no oosonke tini ooso ki'nera daafurtinote Sidaamaho daafurtinote Sidaamaho daffinote tenne la'ine tenne badhe alba qoltine la'ine ka'ine tirtinankera dangoommo. Mulaatu Tseggaye yaamameemmo. Daammo Alatta Wondiiti. Mittu anira roduu usurame daammo. Hakkuno yaw xibbe manna umisi astedaaddara. Xa hakkuyira lame hotele noosina godaana fuliyo baalunku wo'munku sarraatanya yine gudisire. Isi usuru mine no, qaaqqisi mitu operasoone assineenna hospitaalete no. Hakkuno galagale usurame nooho. Beebbate shineenna beebbate asseyokki coyinni rayineennasi wo'mu Sidaamu daafiraati halaminohu. Hakkoye kayinni gashshootuno afe Sidaamu wo'mu xuquru wayinni kolishshu wayinni iske yetteri cirri yaanno Sidaami afara iseraati faajjete ku'lateeti dangoommohu. Tee dangoommona kayi disi calla usuramina disi qaaqqi calla usuramihona wo'mu Sidaamu usuramiho wo'ma ejjeetto usurantiho. Tenne ejjeettono daafira wo'munku koye Maganuno mannuno afara iseraati dangoommohu. Gashshootuno kayinni tee lae kae halamenke wo'munku gashshooti Sidaamu daafira usuraminoha Wo'munku gashshootu lae kae usurantinota oosonke roduuwanke wo'manka fushshankera aweeti yinanni iseraati dangoommohu. Su'ma'ya Birqinesh Kaasa yaamameemma. Tonaa mitto tonaa mittu seeru seejjo mine usurante noo ejjeettuwankeranna roduuwanke annuwinkera nooe koffeeyya shiqishi'rateeti daammahu. Anera galte'yaati usurame nooehu. Usuramie kawaanni la'anni noomma qarra aninna Maganu anfoommo. Duhu bati'rinonke aananke. Albaanni lemiina setteho halaawa hadhuri giddo fulturira lowooti lowohunniiti hagiidhinoommohu. Fultu insana mazgawinsa mittohona baxxite gattu woyte fultu saatera lowo hagiirrinke macciishshaminonke ninkera macciishshamino xaano ikkiro fultino oosora koffeenyu noonke ikkikkinni malammalle gatinsina mazgawinsa isi mayyaanno maate mangashshu giddo nooti kissete rayi ise mayitaata yitaata gashshootu isi laino yitaati lowote giddonke nooti xissiisidhinoti lowoti xa'mo noonke. Tee xa'mora giddonke lowori kalaqamino. Kalaqami kawa barru harayi lexxayi lexxayi dayi kawa እንደውም tenne sajji settaa manna geerra Abiyyi geeshsha sonkitara hakkuyi kawa tasfanke murroommo huneeti heera dandaa. Sharrantiyo sharrantiyohu kuri kayi mittore assite wonjala loosse ikkikkinni assitiyore ninke beesebete anfoommo. Komaand poostete tuqqemiinninna badheenni noohu xalaatu calla xoqqomanna isi massitu isi massi yinayiricho mirmara assinikki la'nikki buunxikki massine shinshiirunna korote giddo qarru giddo worreenna insa usuransa qarra hakkoye hinshiironsa koronsa ittayi no. Ninke kayinni hakkuyinni rooru qarri noonke giddonke no. Oosonke xa kune timirte tamaarsiinsayiri gillete looso loossaareeti gillete loosi uurraa damoozu dino. Qaaqquulle kawaanni amandayi qaaqquullu timirtete mini umosi agure fule hareenna kaffallayikki kifiyyi nookki huneetaati giddonke lowoti xissiisi'nayi hee'noommona koyera mangiste gashshootu mayyiisi tee laeonke mazgawu umisi mayyiitaaro fultiyo oosora maate mangashaoo fultuna mazgawinsasi mayyaano insa gattuna yaanotesi tee laeonke yitaatino lowo qirreeti giddonke noona koye qarranke mangiste lae gashshootu lae ledonke olamiro yitawati nooe. Ayirradda daa''ataanonke aleenni harunsitininte gede Sidaamu daga sa'u seeda yannara umise qoqqowinni tantanante gashshootese kalaqi'rate assitino sharro giddo haammatu manni lubbo ba'ino, haammatu jajji goofino, hattono batinyu wedelli usuramino, batinyu wedellino gobbatenni darama keeshshino. Muli yanna kawa federaalete gashshooti assino maaronni honsu Sidaamu qooxeessira usurantino wedelli mereerinni honsu wedellira maaro assineenna kissensa uurritanno gede assineenna gobbaanni fulteeti afantannohu. Kayinni usuru mine gattinori hakko mazgawi giddo kissensa la''anta keeshshitino. Xaphoomunni shoolliina sase mannaati. Kuri shoolliina sasu manni giddo lamalu xaphoomunni honsu manni kisse callaati uurritinohuna gatino manni mayira fula giwi? Insano usuramansanni maatensa aana hattono gobbate miinji aana hakkiinnino sae insa aana iillanni noo qarra aleenni xawisate wo'naaltunte gede hala'ladunniiti xawissinohuna hajo la'ansa bissa tenne macciishshite dawaro uyitanno yine hendeemmo. Harunsitinoyinke daafira addintanni galaxxineemmo. Dancha yanna ikko'ne keerunni.